Latsho elogwijo abumbana amagama esithi Ekhaya Jikelele. Mbukeli ke ngoku singena kwiyure yesibini yenkqubo. Ukhumbuza nje ngamanqaku besithe sanawo kaloku siye satsho into yobana amaqela ezopolitiko aqalile ukunikezela ngezithembiso zonyulo. Kanti ke umphathiswa wombane uthembise ukuba into yezigaba eziphezulu zocimicimi wombane ayizukuthabatha xesha lide. Kuninzi ke mbukeli sikuphathele kona nakule yure singena kuyo. Qiniseka nje wena mbukeli into yokubana awulijiji qhosha, awuqhwanyazi, uhleli nje uthe zava umema umndeni kube mnandi ekhaya. Timlo ke unonkanyezi le, inkanyezi enomsantsa phakathi kwezinye. Umadlongothi uMazipho uMamshukuma ozondwa ngento zakhe, ewe kaloku ndiyazithutha kuba ndiqhagamshelene nabasekhaya ndithi camagu kubo. Andihambi ndedwa ke, ndihamba naye uMamtshali. Manje sekubiza umndeni abiza umndeni. Akusasisho ukuthi axelela umeza, xelela umeza. Umeza kaloku seyifamily ngoku. Promotion levels from neighbor to family. Siyavuka ekhaya Jikelele. Sabona mbukelo nqayizive leyo hlelo ekhaya Jikelele. Unjani kodwa umsomluko siyazi ukuthi azikho kahle izidubulo zezidlo zangempela sonto ngoba phela hawu abanye bethu hawu imali ayibona akhala ngisho amaphoyisa. Uyabazi kahle labo uma uzovula icala mbukela amaphoyisa yo bavele bathi hey manje wena usola abantu. Uthi uzokwenza i-affidavit yomuntu oshonile bavele bathi hayi woza naye la sombona. Angithi phela bona bahlale befuna yonke into ethi original. Hawu. Salute lapho amapholisa. Sibonga ngosinihlanganyele kanye nathi igama lami nguNonqolo Mamtshali wakwamali kanti la kusekhaya Jikelele sizophindeke futhi imbukeli ohlelweni lwethu kuleli hora seliqala sixoxisane lapha ke no Solwazi Untsikelelo breakfast. Ukhona usasibambele untsikelelo uSolwazi untsikelelo breakfast. Sawuncokola naye ke uyawuqonda mbukeli wena nawe Mamtshali into kubana kule weekend sidlula kuyo bethe phithilili kwizitrato zopolitiko. Uyawusihlalutyela ke mbukeli ngako konke okuthe kwaqhubeka kule mpela veki sisuka kuyo. What is the amount of load shedding in February of 2023 compared to February of 2024? It's coming down. Ungqongqoshe wezogesi udokotela uKhosi Ensura Mkhupa uthi lizogcina luwumlando kuhlelo lokucisha ngogesi kuleli izwe. Ungqongqoshe wezogesi udokotela uKhosi Ensura Mkhupa wethembise ngokuthi ukucishwa ngogesi ngokweyigaba eziphezulu kuzoba into esikhashana nezoxazululwa maduzane. Kule mpela sonto Eskom iqalise uhlelo lwesigaba sesithupha sokucisha ngogesi kulandela ukufa kwezinjini ezisishagalolunye eziteshini ezahlukahlukene. Ungqongqoshe Mkhupa uthi ukucisha ngogesi kuzokwehliselwa ezigabeni eziphansi maphakathi neviki. Ngempela sonto iEskom ifake esigabeni esiphezulu sesithupha uhlelo lokucisha ngogesi obengalindelekile. Nokho njengamanje sekwehliselwe esigabeni sesihlanu nokulindeleke ukuthi icishe ngolesithathu ukucisha ngogesi kuzokwehliselwa esigabeni sesine. Phakathi kokunye okuhlonzwe njengomthelela ukuthi kusetshenziswe isigaba sesithupha sokucishwa ngogesi bekuwumsebenzi wokulungisa kwezinjini ezahlukene zeziphehli zeziteshi zakwaEskom. There has to be heightened levels of planned maintenance. We have received fiscal support. We do things right. Don't cut the corners. Make sure that whatever you do, you place the safety of employees first. We return them at the time we said we'll return them. When we return them, they are healthier, they perform better, the efficiency levels are higher. That's how we're going to resolve load shedding. And then accept that there's a risk associated with the strategy we're pursuing. And those risks materialized. They materialized Thursday, Friday, Saturday. These units went out. Izikhulu zangaphakathi kwaEskom zithi akulona iqiniso ukuthi kunesandla semfene kanye nomxhantelo wobugebengu okuholele ekutheni kuqaliswe uhlelo lwesigaba sesithupha lokucisha ngogesi. The security cluster is within the stations. We are doing investigations within our call space everywhere. So these are ongoing things to look for intelligence. But currently on what has happened that led to this, you've seen that the biggest change is what I've just explained now with Medupi. And then also what has happened with the number of chupliks then that happened between Thursday and Friday as well. So there is ongoing investigations and security scans that we are undertaking.
Ngakolunye uhlangothi uhulumeni uzophosela inselelo isinqumo senkantolo esiphoqa ukuthi izikhungo ezifana nezikole, isibhedlela kanye neziteshi zamaphoyisa zingacishelwa ugesi noma kuqhubeka i-load shedding. Umbutho EFF uthetha xa umqulu wezithembiso kule mpelaveki sigqitha kuyo. Kanti ke umbutho wezepolitiko we-EFF unikezele ngomqulu wezithembiso zonyulo ngomgqibelo kwibala lemidlalo iMoses Mabhida eThekwini. Lo mbutho ke nongowesithathu ngobukhulu kweli uthetha xa ke uxwebhu lwezithembiso kodwa ke awuvunyelwanga ukuba uye epalamente ngethuba ke kusenziwa intetho yobume belizwe isona. Ukuze siqonde banzi ke mbukeli make sijonge banzi ngokuqhubekileyo. Kodwa ke mbukeli ngaphambi kokuba senze njalo sinaye kaloku uprofessor uNtsikelelo breakfast emnxebeni. Professor masikubulise sikwamkele enkqubeni. Isibuselo kwamsasazi. Enkosi kakhulu ngokuba nathi hayi iqhubekile ke imanifesto kule mpelaveki sigqitha kuyo iza kanye ke emva kokuba bekunentetho yobume besizwe isona ibiqhutywa pha eKapa. Xa siqala nje professor ingaba mhlambe iEFF yenze isigqibo esisiso ngokunikezela ngoxwebhu lwezithembiso zonyulo imanifesto kweliphondo laKwaZulu Natal? Sorry msasazi dinengxaki uma uthetha uphinde utshone uphinde uvela kungxaki indlela othetha ngayo so andikuva ncam. Oh uxolo ngiyathemba into yokubana uzawundiva. Bendibuza nje professor into yokubana xa siqala ingaba umbutho EFF singatsho sithi mhlawumbe yenze isigqibo esisiso ngokunikezela ngoxwebhu lwezithembiso zonyulo imanifesto kweliphondo laKwaZulu Natal. Intetho kaMnumzana uMalema ibintetho egxininise kwi-needs zabemi baseMzantsi Afrika ingabemi abatsala nzima ngokwendlela abahlala ngayo especially abantu abatsha ibintetho enhle but ndifuna ukuthi bangaba kukumehluko between uthetha useburhulumenteni nothetha ungaphandle eburhulumenteni. If uyakhumbula ngo-1994 ngethuba kukho ugayo for inyulo i-ANC yayuza into okuthiwa xa ibizwa yi-RDP which is i-Reconstruction Development Program yayi-election manifesto yayo isuka from iCOSATU. La manifesto yenza izithembiso denza nje umzekelo. So i-ANC at that time yayi out of power yenza izithembiso ezininzi imfundo esimahla ukhiwa kwezindlu nezinye izinto ezininzi but yathi yawufika elulawulweni it was a different ball game. So I'm saying intetho ye-EFF inhle thethe kahle ngemfuno zabemi baseMzantsi Afrika indlela eza kutshintsha ngayo ubomi babantu indlela eza kubeka ngayo ne-grants indlela ezawulwa. It was a very good manifesto because it covered into yolwaphulo mthetho, it covered into yokulwa norhwaphilizo, almost yonke into ithethile la manifesto. That's why I'm saying the manifesto in theory is good, but in practice I'm not saying that but I'm saying ukumehluko between thetha out of power no thetha in power. So kukho umehluko xa zawuthetha usenza ukuthi hayi uyinkokheli ngokemele ilizwe than ngokuba hayi uthetha kuba uthembisa. And iphondo lase KZN liye labonakalisa ukuba eliphondo elibalulekileyo nekungekho lula ukuba baliphumelele. Ingaba kunqinekile oko ngomgqibelo njengokuthi sithi into yobana engenene iye yaphumelela ngenyaniso kakuhle. Kwaye ndiyafuna ukuqonda because I mean ngamenye amaqela atshotshe afana ne-ANC ne-IFP nawo azawenza imanifesto zabo kwelibala lezemidlalo iMoses Mabhida. It raises i-curiosity into yobana mhlambe intoni le inomtsalane ngephondo lase KZN. Eyokuqala into lobaba iphondo le-KZN liphondo lesibini elikhulu after iGauteng. Likhulu so elaphondo liya contributor to uqoqosho which is the economy, GDP, gross domestic product. So kukho economic activities ezininzi pha. But also elaphondo
my reading of the situation is that ayizubakho i-outright winner pha. I-IFP, I agree with umbono othi before ushering in of umkhonto wesizwe, it stood a chance of winning la province as opposed to ANC. But since kukho umkhonto wesizwe uthatha i-votes not only from the ANC but from the IFP, from EFF. So ke ngoku yi-competition tight le ikhoyo pha, because xa i-political parties zifuna ufumana i-votes, yi-political competition le. I just hope that kodwa ke akuzubakho udutyulwa kwabantu, ubulawa kwabantu, because loo nto leyo ke ayikhuthazi into ye-competition. So into yenza uba la phondo lube interesting uba ngaba ingathi akuzubakho i-outright winner. I-prediction yam ithi uba ngaba kwela phondo kuzabakho i-coalition arrangement. It will be between umkhonto wesizwe, i-IFP kunye ne-EFF. I don't think i-DA izawuba part of loo nto leyo, because ine-history yoba ne-bad blood yongavisisani kunye ne-EFF. It's not easy joining forces ne-EFF because bane-views, bayatshintsha ii-views zabo exesha lihamba. So that's why ela phondo eliyana ke ngoku li-under i-spotlight. Bensazawubuza kanye loo nto Professor into yokubana kuba kaloku siye sabona nenkokheli ye-ATM uZungulo eqabele eqongeni abantu bezibuza mhlawumbi into yobana ingaba khona intsebenziswano phakathi kwala maqela because enye yezinto ezithe zakhankanya kukuba ngenxa yokuba ke bethathe le venue okanye eliphondo kukuba befuna ukugudluza phantsi umbutho we-ANC. I-EFF enye strong points zabo si-strategy, ba-good kwi-strategy. I don't think EFF is friends with ATM okanye EFF is friends with umkhonto wesizwe nye uTata Jacob Zuma. They're not friends. There's a difference between a friendship and a political alliance. Sinako usebenzisana for izizathu ezi-political, but it doesn't mean that we're friends. So EFF in an alliance politically ne-ATM. Why? Because into ebazisa together kungavani no Munzana or Ramaphosa. If you look at ATM, almost yonke into responda to kuyo zi-failures their administration of Ramaphosa. Whether that is right or wrong, that's not the issue. The issue is that a common denominator kanye into ebazisa together uMnumzana uRamaphosa. So I think in your relationship, I'm not sure ke uba ngaba ke in future ke ATM ngaba under EFF, but what I know into uba ngaba zikhona ingxelo kodwa ezithi i-ATM is a brainchild of affection kaMnumzana uZuma ye-radical economic transformation. I mean, i-open secret le. Aya ngokubila lamanzi wena Professor. Kwaye ke sijonga phambile kunyulo. Ingaba mhlawumbi i-EFF ingenza ntoni ukutsala abavoti kuba inkokheli yeliqela uye wenza izithembiso ezahlukileyo. Phakathi kwazo ke kuquka nala 248 page apho kaloku esithi into yokubana our land and our jobs now, stop load shedding. Enethemba ke lokuba mhlawumbe oku kuzawenza into yobana afumane uloyiso kunyulo. Yintoni ekufuneka yenziwe lombutho ukunqanda ukuphulukana nabavoti njengoko sibonile into yokubana noko baphume ngendlu abantu bagcwalisa iMoses Mabhida ngoku into seyisele ebantwini. Okay, advantage EFF is that our political party in power, yes, but we coalition arrangements. So you can't judge them based on the track record yabo. Unlike ANC is on the back foot because the track record yabo. I'm not saying that the changes as call, but I think they could have done better. But EFF and I track record. Now, the advantage yabo because you cannot talk about the failures yabo. Now the question is, bangenza ntoni na uqinisekisa ba phulukane ne votes. EFF kala in terms of the foundation yabo, it is founded on
ideological orientation of a Marxist and Leninist approach. Ideas are Karl Marx, nezaka Lenin, zase left, bangaba abantu abaphua working class, baba empowerishwe, babene access to ownership of means of production. Abantu abanemali. That's why Malema emphasized into bangaba. You know that the manifesto was good because he spoke about a creation of 4 million jobs, and he was specific to say nazi sectors apho ezo jobs zawusuka from kuzo. He was also specific to say imali will come from wealth tax. So you could see ale manifesto icingiwe, which is good. But it threat to EFF, maybe not in the way they deal with internal issues. Sometimes they come across not to have democracy. You know, you'll find ezinye izindo. You're not sure if there's discussed thoroughly within the party. But I don't think the issue indo. I mean, you remember the issue foreign nationals, net borders. Yeah, you call it debate this thing lose votes at local government level. And then there were talks about Floyd must take over what thing. So I think Lando internal Democratic Party I issue kule nto itshoyo siyazi into yobana iqela le-ANC kunye ne-IFP aza kuthi thaca uxwebhu lwezithembiso zonyulo eMoses Mabhida kuzawuqala ngayo i-ANC phaa nge-24 kaFebruwari, then nge-10 kaMatshi kulandele i-IFP. Into lesingayilindela kula maqela kwaye ke siyazibuza into yobana since abantu baphume ngendlu begcwalisa iMoses Mabhida bebukela ke umbutho we-EFF, kuzawuba njani kula maqela alandelayo? Is it going to be the same people like uzawuqhubeka ntoni into esingathi siyilindele? Well, you can see bangaba kukuyi competition apha compete. I just think that in the rally mna I take that much kumi psychological booster nje ubangaba sinena, because I can go there because umntu osisinqanda mathe sam ufuna yapha nami yo ay mandiye pha okanye ndifuna iskipa okanye ndifuna ukutya layo ngenxa izathu party awukwazi ukuthi because abantu bebeyile phana it means that no matter what bazawuvota for lo mbutho awukwazi ukuthi but of course bakhona abantu abahleli on the fence mhlambi ke akona ay masele nivote, but I think imajority yabantu iyayazi bangaba izavotela obani na. Now i-political party any advantage ngoku i-reality based on i-findings into bangaba umza noZuma engathi wena muntu popular phana. I'm not saying that bangaba kuzawina i-MK, but it's very much popular. That's why i-ANC nayo decided bangaba emayiye phana to launch i-manifesto yayo. But it disadvantage ANC is that it is currently in power. It has been in power kwezinye municipalities and i-track record yayo iya-questionwa abanye abantu, unlike ezinye parties. IFP nayo ize kakubi i-IFP because yenza kahle. I mean, if you look at electoral performance here, IFP at local government level, yenza kahle as opposed to ANC. But a threat, a poser, a danger to IFP, ayisuki outside, isuka inside because of ungavisisani kwabantu. There's an issue of ubukhokheli, utakuhlabisa abantu. They need to sort out like issue, otherwise bona benza kahle kodwa abantu be-IFP. Kuyabonakala into yobana i-internal battles zezona engathi zibangela ukusilela ngasemva kule mibutho njengokubukhankanyile into yokubana nombutho we-EFF kuyabonakala into yokubana ikhona ingxubakaxaka ekumila kunje. Umbuzo ke omkhulu engayo yonke leni into yobana ingaba oluluhlu lwabantu luzawucontributa na kwi-votes, kodwa ke leyo yingxoxo yangenye imini okanye ke sizayibona xa sekuphuma iziphumo zonyulo. Solwazi masibambe ngazibini ngexesha lakho. Benosuku olumnandi.
Right, mbukeli we-Ekhaya Jikelele lo ke ebesithetha naye nguye unjingalwazi uNtsikelelo Breakfast, umhlalutyi ke wezopolitiko ebesihlalutyela ke ngemanifesto ibiqhubeka pha eMoses Mabhida kwiphondo laKwaZulu Natal, apho kaloku umbutho we-EFF umongameli walo mbutho ebethula umqulu wezithembiso njengoko kaloku unyulo lusondele. Umbuzo ngokuba ingaba wena apho ekhaya uluvo lwakho luthini? Masiqhubeke sibhatala amatyala, qiniseka awugungqi sabukele inkqubo ithandayo Ekhaya Jikelele. Linokungixoxela indaba engingazibuzanga, lingibonisa abangithandayo nabanginyonyobelayo. Like lingixoxele ngohambo lami kusafanele ngilithathe la kamhlaba. Nawe hlale wazi kungaba nolwakho uhambo. Ngingumntwana wedlozi. Lingibonisa ke izinto engingafisi ukuzibona, izilwane ezithusayo nabantwana abakhalayo, omama abadabukisayo namakhehla alilayo, emalibeni kuvuza igazi mina ngisazi. Kuphela nje ngicela indlela kuwena ninomkhathi, ngehlikela ngaphansi kobuso bakho baba ngizocela ukuphila. Bathi abanye elizwe ukuphila uzophila, kuphela nje wena nemiyalelo ozophila ngayo la kamhlaba. Sesikhulumile thina dlozi eliphilayo ngathi mina kanjani. Bathi sondela kuthina lekujuleni kwamanzi phansi kweziba ezithulile ngase ngiyafika, kodwa mengifika ngithuse ilangabe belikhanya ngathi mina kanjani ilangabe emanzini. Bathi ilizwi lasokuvezela ukuphila, ngena kulesi siba sohlangana nawe phansi kwalesa sisisa. Ngathi mina kanjani ngoba kuyathusa la kamhlaba futhi ukhulumani nami ngokwendlela. Ave sengilahlekelwa ingqondo noma sekwenzakalani. Bathi ilizwi siyaphila futhi wena ngaphakathi siyavuma. Makhosi wena ngena kulamanzi mase uyasondela kuthina, ngase ngilifaka unyawo lokuqala ngisondela. Kwavuka kumina ukuthi ngaphakathi ngumntwana wedlozi, futhi liyangigqugquzela liyangivikela kona konke engikwenzayo. Ngangena ebuvalo belikhona ngezihlabathi samanzi engathi singenela ngaphakathi. Ngathi mina nezulu kanti nifunani kumina nakusengingenile nje ngamanzi. Bathi hlisa ulaka ndodana, sofike khona ke la amanzi aqala ashintsha ngokubanda. Ukubanda kwalamanzi kuya ngokuhlukana ngezigaba la ngaphansi. Kubanda kakhulu kunalade engaphezulu. Ngathi mathonga amahle nitheni zoba nami kulona lonke lo hambo bavu. Bathi ilizwi qhubeka njalo ndodana. Ngase ngingena, kwavuka kumina ngaphakathi ukuthi umntwana wedlozi futhi lizongeseka lizongenzela konke lokho. Ngasondela ngaze ngifinyelela endaweni yempophomo. Ngathi mina nena bezulu sengifikile kule ndawo kanti ngephiko lokuphila. Kwabe ngathi kuvuleka umgede ngababona bephila, ngababuza ukuthi kanti ukuphila kanjani kule ndawo ngoba kukho ukuphila kule ndawo. Bathi ilizwi wena uzonyukela la kamhlaba uyobatshela iqiniso ukuthi kunomehluko phakathi kwedlozi nethongo, kodwa ndodana uzuvula umqondo mase ukwenza lokho ngoba abanye babo bangenwe abantu abanamandla futhi banolaka. Uzwabeke kahle awakho amagama ngoba lokho ngase kukudonsela amanzi ngomsele. Ngathi ngezwe mina bedlozi, ngase ngiphiwa nje omncanyana osasiphambana kwathi waphuma nawo yena kamhlaba. Uyothi wena moqhamuka kamhlaba uyakwenza konke kwenzeke ndodana ngamandla ongawazi nawe beqhamuka kuphi ngoba thina sobe sinawe ndodana. Kodwa abaningi bobe bese bekuzonda ndodana. Kophuma amagama ukuthi uthwele noma wenza into ezithize ungababanaka ke ndodana. Ubokwazi wena kamhlaba useleni. Abanye bazothi uyazitshela, abanye bazozitshela ngokwakini, baningi abazokuhlaba ngamagama ndodana. Kodwa ukuphakelele phambili ngathi mina mathonga amahle ndazi. Uhambo leno ngiyalithatha ngiyakamhlaba ngokuphilisa ngendlela ngibanqobisa abagulayo. Ngumntwana
Enkosi kakhulu mbukeli Ekhaya Jikelele ngokuba usahleli nathi. Namhlanje ke kwezempilo sijonga isifo okanye isimo sempilo esibizwa ngokuba yibipolar nesinxulunyaniswa neziqendu zokuguquguquka kwemvakalelo ogqithisileyo nezinye ke imeko. Ukuva bambi ke ngale meko ngoku sawunxibela noGqirha Faith Mahlangu. Gqirha Faith Mahlangu, masikubulise sikwamkele enkqubeni sibambe ngazibini ngokuba ube nathi kule ngxoxo ibaluleke kangaka. Thank you so much for having me. Something that's very important emphakathini. Siyafuna nje ngaphambi kokuba siqale nombukelo obukele ekhaya othi ndiyaqala uliva eligama elithi bipolar. Xa sithetha ngebipolar sithetha ngantoni? So bipolar it's a mental disorder. A mental disorder maningi we have psychotic disorders, substance use disorders. Bipolar is a mood disorder. So masiti a mood disorder which the regulation of a person's mood has been affected. So usually generally abantu have fluctuations with mood. Sometimes we're happy, sometimes we're sad. However, with bipolar you have extremes. You find it in the name bipolar. So bi meaning two poles. So the one pole is extreme high, and then the other pole is extreme lows. So abantu who struggle with that have that. Sometimes they're extremely high, other times they're extremely low, and yeah, essentially that's why the NCBs are bipolar. Ndiyakuva apha uchaphazela igama elithi mental disorder. Ndiyafuna uqonda into yobana mhlawumbe kweli lizwe lethu loMzantsi Afrika kumnxasiphi noluchaphazeleko lwebipolar, kwaye ndiyafuna uqonda mhlawumbe into yokubana uze uzibhaqe sele unebipolar ibangelwa yintoni. So ziningi izinto ezingabanga ibipolar. Sometimes uthola ukuthi umuntu efamily yakhe we call it genetics or heritability. So if umuntu utholakala ukuthi in the family there was a history of bipolar or depression or any mental illness, kunga increase the chance ukuthi naye ke abe naye bipolar. And then sometimes uthola ukuthi while we develop in the womb, so uthola ukuthi sometimes connections from neurons which connect, there's certain structures in the brain which regulate moods. So you find some connections there goba impaired, and therefore umuntu ke kuba nzima ukuthi akhona ukuregulate mood wakhe. But other things is what you can have bipolar which are caused by HIV ngayenza umuntu kube ne similar presentation as bipolar. And then also drugs, some people can smoke certain drugs which can induce bipolar. So ngaba izinto eziningi that results in the environment, stresses izinto eziningi can then make umuntu who's already had the gene to just trigger it, and then present as a bipolar patient. Gqirha Faith, kuba khona iziphoxo okanye ijokes ezidla ngokwenziwa ngabantu, ufumanise mhlawumbe into yokubana uba ngumuntu obhinqileyo okwiminyaka ephezulu xa kubonakala ngathi hayi mhlawumbe une-moods okanye ukrakra kuthiwa you une-bipolar. Ndiyafuna uqonda mhlawumbe into yokubana ezichaphazela umntu oneminyaka emingakanani, and how prevalent xa sijonga mhlawumbe kwi-gender male or female, and umntu mhlawumbe yintoni ayiphawulayo, zeziphi mhlawumbe i-symptoms ze-bipolar umuntu angazibona mhlawumbe xa iqonda into yobana hayi ndichaphazelekile. Bipolar it is prevalent. It's something esibonayo kakhulu in males and females. We see it more often kuma females, but it doesn't mean it's ayikho in males. And then usually sibona mhlambe early 20s, late teens, but balekile ukuthi sazi ukuthi nabantwana, so abantu who are in their early teens nabo they can present with the bipolar. Abantwana it's more likely to be something else. So abantwana usually they present with complexity of symptoms, but mhlambe sithi late teens, early 20s you can start seeing it. And then ukuthi umuntu wazi ngani ukuthi they have bipolar, like I said, it's with the fluctuations of the moods. So if and remember with fluctuation is not, it doesn't take place in just one day, because abantu can easily think it's just because umuntu moody, then that means it's not bipolar. A good diagnosis upon us, it's a sustained period, a persistent period where it has to be at least more than 5 days. Sometimes some of the patients by the time it's longer.
where they have this extreme period where mood is very high and extreme period where mood is very low, and then ngahambisana with other symptoms as well. Lapho ke umuntu starts spending a lot of money, they start being, sometimes they sell izinto zabo, they talk a lot, abakhona ukustopha. Ziningi izinto that can be supportive of diagnosis yakhona. Hey, ndiqinisekile inoba nomuntu omameleyo kwezi symptoms uzibalulayo umuntu uyabala into yobana hey ingathi noko kwezi uzibalulayo ngathi zonke mna ndifola under zona. Umuntu xa izibona into yobana hayi kwezi symptoms ndiyabandakanyeka, but because of a lack of education nokuthi mhlambe umuntu akazi ingabe diagnosed njani xa uya mhlambe esibhedlele ufike uthini, and also steps sokuqala mhlambe ngaphambi kokuba uye esibhedlele a coping strategy if ungayibiza ngelamakhumsha. Bengicela uphinde lo mbuzo angakakuzwa kahle. Bendibuza into yobana idiagnoswa njani ibipolar njengokuthe uye wabalula i-symptoms umuntu angazibhaqa emzimbeni wakhe, idiagnoswa njani? How is the bipolar disorder diagnosed? Andazi noba uyandiva na okanye sinengxaki ye-sound. Kuyabonakala ingathi sinengxaki ye-sound. Yeah, mbukeli ngathi ke kukhona nje ingxaki esinayo ye-sound. Kubi kakhulu ke mbukeli because besithetha ke ngodliwanondlebe elibaluleke kakhulu lwesifo ibipolar ekubonakala ngathi ke nalapha eMzantsi Afrika luyachaphazeleka abemi balapha eMzantsi Afrika xebe. Kodwa ke mbukeli ngoko masithi qhwike sibhatale amatyala. Xa sibuya ke sizabuya sincokole naye uVuyiswa. Uba ngantoni qiniseka ugungqe ungayindawo.